Shalom, i dam ciat hia le guai. Inah, i channel paninah khatvei kimuak kik thei i maninah nakpi takinah ka lungdam hi. Inah, zani zan June kha 13 nizan pen ko Israel ah a ki-ihmu man vet lo phial hi inah, tua zan inah bangdan teng koici dan inah piang cih pen themcik update a kipia nuam i hi. Inah i theihsa om mah banginah Iran te kiang paninah nasia takinah ong kap phei uh inah nitak tung nai 9 le nai 10 kikal inah khatvei hi inah ko na bu ngeingai inah tua lai-ah pen tampi tak Iran te inah ong lawn phei uh ahih maninah Israel te inah USA te i huhna tawh deihtakinah dal inah a kapkhiat sam hanginah pawlkhat kapkhia khin zo lo hi. Inah tuate koi lai-ah ong kia hiam i cih tak cianginah Tel Aviv ah taih inn that 32 a sang khat pen bel that 5 paninah that 4 kikawmkal sung na kha inah tua lai-ah mei nasia takinah kanginah tua innpi sungah pen bel mi tampi tak sawtveipi awkcip inah hih mun paninah mi khat inah ong nusia hi kici inah 70 banginah liamna tuak hi kici hi. Inah tua daninah liamna tampi takinah tuak inah khat inah ong nusiat tak cianginah Israel paninah zong amau leinuai-ah zato khat ready sa inah na na nei uh inah tua zato pen hih mun hi inah hih lai-ah a dam lote a liamte kipuak inah nasia takinah a kibawl pah ziahziah uh hi cih thu ahi hi. Inah nunga i video ah kong gen a om mah banginah tu tunga pen nidang tawh kibang lo inah hih Israel te i security lampang paninah thu ong zaksakna uh zong pen nidang inah hi le pen bel tua dan missile khawng ahi zong bang khawng ahi zong ong len ding tak cianginah i phone khawng pan ahi zonginah tua khitteh a pualam paninah uh aw ong suai inah ahi zonginah ging inah tuate buk nading munah kibu inah a ging ding teng ging inah a puakkham ding teng a puakkhap khit minute 10 tak cianginah kipaikhia thei hi. Ahi zonginah tu tung tak cianginah tua dan dinginah ong hih nawn lo inah thu khat peuhpeuh tua security a phoih lampang paninah ong kizaksak masiah pen bukna inn dei sungah om suak ding cih thu hi mawk hi. Tua ahih maninah zani tak inah pen bel ko tua nitak tunginah dena i gen Iran te kiang paninah ong kilot phei tak cianginah bukna sungah sawtpi om inah tua lai-ah pen septah inah nih vei bang ong leng phei inah tua lai-ah nai 2 ding bang ka tawlngak khit tak uh cianginah ka khan ciat uh zuan inah a ciah kik thei pan ka hi uh hi. Tua khitteh zan nai 10 kim ihmut ding kipat kim tak cianginah khat vei ong kithawi leuleu ahih maninah ihmu man nai lo inah buk nading munah pai leuleu inah tua lai paninah zong pen bel nasia tak mah inah ong kap phei zel ahih maninah Israel te lampang paninah deihtakinah khak hanginah deihtakinah a kapkhiat hanginah a kapkhiat zawh loh mah om zel ahih maninah pawlkhat kia leuleu inah tuate pen hih Israel Central State a kici hih Israel sungah kei i omna Israel gam laizang kim tengah ong tu inah tua lai-ah zong pen a kigenna ah mi 20 liam hi a ci om inah pawlkhat inah 15 liam hi a ci om inah koi zaw lian hi ding cih pen bel media te khat le khat kituak kei kiau inah tua zong a om suak hi. Inah tua huhau inah zong pen tua munah mi khat inah ong nusia leuleu hi kici inah tua mun teng a siat zia pen bel a zingsang tak cianginah video a kilak kik pen hi dan hi inah nasia mahmah takpi hi. Tham lo inah tua Iran te i ong lot phei missile te zong pen lo zau lak khawng cih danah a kete zong pen bel hi dan inah a man i muh tak cianginah neu peuhmah lo inah a na lauhuai mahmah hi takpi hi cih thu ahi hi. In tua dan inah nai 2 sung tang ding khawng bang pen bel zan inah bukna om phot leuleu inah tua khit tak cianginah ka lupna uh zuan leuleu inah lum ding inah kithawi leuleu inah zingsang nai 2 kim tak cianginah khat vei ong ging leuleu mawk inah tua pen bel Iran te kiang paninah ong lot phei uh a guk veina hi ta hi. Inah tua a guk veina ong lot phei uh zong pen bel a puakkham le a kidal zo lo mah om hi kici inah ahi zonginah tua lian a pen bel misi om hi cih thu kiza lo bilbel hi. Cih bang dan hi inah tuzan sung khempeuh pen ko pen ihmu man vet lo inah bukna le lupna pen kileh inah a nitum ka hi uh a, supna baina tampi om inah sihna manna a thuak zong a om kawmkal paninah Pasian inah ong kem cih thu ahih maninah i lungdam inah tua a thuak a site hanginah zong i dah mahmah hi cih thu ahi hi. Tunah Israel-te i wanzi chopa in ah bang thu hong gen hiam cih leh hiah video sungah Iran-te in ah pen bel a sawt lo khat in ah vantung ah a tung uh ah bang teng hiam khat a leng nainai pen mu ding uh hi ci-in ah gen in ah, tua pen bel tua a muh ding uh, tua a tuak ding uh thu pen bel tua a tuaksa uh thu le la tawh a zah thum bangin ah khauh zaw ding hi ci-in ah gen in ah, tua a tuaksa uh pen bel tua a tuak ding uh tawh i ngaihsut tak ciangin ah bangmah gen tham hi lo hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah Israel-te in ah zong Iran pen a maban zom in ah a khauh zaw in ah nuai sawm lai hi cih thu ahi hi. In ah nung a Israel-te in ah nungzan a a kap pheina, a nuai pheina uh ah pen AFP a kici tadente i ciaptehna tungtawn in ahih leh mi 78 si hi kici in ah, a liam ahih leh pen 320 val pha hi kici hi. In ah tuate sungah pen nung a i gensa ahi Iran-te i makai lubawkte le a mipilte uh tampi a kihel hi in ah, tham lo in ah nung a i video sungah a lim i lah a om mah bangin ah Israel-te in ah pen a kap nopna mun teng uh pen hoih takin ah kap thei cih thu hi in ah, tu-in ah tua a kapna mun teng uh zong pen hih dan in ah video in ah hong khahkhia uh in ah Israel IDF-te in ah amau a genna uh ah pen lungkimhuai takin ah kikap thei hi cih thu ahi hi. Ahi zongin ah tua galvai hangin ah Israel galkapte sung panin ah zong pen mi sagih in ah liamna tuak khin hi ci-in ah kigen hi. In ah tua den a i gen dan in ah Israel-te i Prime Minister pa in ah nung a sangin ah a khauh zaw, a zah thum in ah a khauh zaw Iran-te in ah a sawt lo in ah tuak ding hi a cih zah khat in ah pen Iran-te lampang panin ah zong amau thu hong suaksak uh in ah, tuni tuzan ciangin ah pen bel missile pen bel 2000 peuhmah Israel lam hong lawn phei ding uh hi ci-in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah tua hong lot phei ding uh missile 2000 pen tua zan nitak a ka ihmut vet lo uh zan a sangin ah pen bel a zah 20 khauh zaw ding hi ci-in ah Iran in ah gen leuleu hi. Tua ahih manin ah na om omna uh panin ah hih Israel ah a omte a dingin ah thungetna nong phawk ding un ah a kingen i hi hi. In ah tua Iran-te i thusuah missile 2000 bang tawh tuzan ciangin ah Israel deng phei ding cih pen uphuai dingin ah a lametna bang om hiam cih leh hih Israel-te i thuneite lampang panin ah zong amau thu hong khahkhia khin in ah zan tak ciangin ah pen bel Iran-te kiang panin ah a khauh zaw in ah kap pheina hong tung dingin ah lamethuai ahih manin ah ready sa in ah om ding, a kisam lo in ah vak lo ding in ah a kigensa a om mah bangin ah tua buk nading mun ah pen bel a hun lap in ah bu ding in ah kipaikhia thei ta cihna ahi zongin ah lai khat peuhpeuh thuneite kiang panin ah hong tun masiah pen tua sungah om ding cih thu pen hong khahkhia khin ta uh a suak ahi hi. Tua ahih manin ah tu tadi in ah pen bel Israel-te i international airport pen a kikhak cip lai suak in ah tua pen cik ciangin ah kihong kik ding cih kigen thei nai lo in ah tu lian in ah Israel panin ah a lengkhia nuam kei phial uh zongin ah a kilengkhia thei nai lo phot a suak hi in ah tua khit tak ciangin ah sangvai le hih zumvai nasepnate zong pen hong tung ding Sunday ni zing ciang pen bel a kikhak hi in ah zing tak ciangin ah a chi ni a yah in ah cik ciangin ah hong ding, cik ciangin ah maban kizom thei ding cih pen hong kizasak kik ding cih ciang hi in ah a zenzen in ah tua dan in ah a kizop toh le pen sangte le zumte zong pen a kikhak to lai ding dan a suak ding ahi hi cih thu ahi hi. In ah tua thupiangte tawh kisai in ah pen Sente i UN a tan a matpa in ah pen bel Israel-te mawhsakna thu hong gen in ah aman bang ci hiam cih leh Israel-te in ah tua dan in ah ahih pen ngeina hi lo in ah tham lo in ah Iran-te i nuclear bawlna mun sese target in ah a kap uh pen red line khengval hi ci hi. Cihnopna pen bel limit khat khengval in ah hih pen lauhuai hi, hih pen a kilawh ding thusia in ah a zop ding pen a lauhuai mahmah hi ci in ah gen hi. Tua tawh kizawi tawn mah in ah pen France-te i kumpipa in ah bang thu gen hiam cih leh hong tung ding June kha 17 panin ah 20 sung teng pen UN ah tua France-te le Saudi Arabia-te i hanciamna tungtawn in ah hih Israel ah two state solution vai pen kikupna om dingin ah gelna a om khin hi a, ahi zongin ah tua danin ah Israel te in ah Iran ong kap pheina huhau in ah pen tua gelna bangin ah meeting kinei thei nawn lo ding hi ci-in ah gen in ah, cik ciangin ah tua meeting pen kitu kik thei ding cih pen tu tadin ah a kigen thei nawn lo a suak phot ahi hi ci-in ah gen hi. In ah nunga i gensa om mah bangin ah hih thupiang ah pen Iran te in ah nakpi takin ah USA mawhsak in ah USA te i thukimpihna panpihna lo tawh pen hih thu a piang thei ding hi kilkel lo hi ci ni lo in ah, tun zong pen USA, UK, France cihte pen bel Israel te tawh direct in ah kipawl in ah hih vai ah hih Iran te Israel in ah a kap pheina vai ah amau pen khauh takin ah a kihelte ahih manin ah hih gam thum in ah zong pen bel direct in ah ka thuk kikna uh pen bel tuak ding hi ci-in ah Iran in ah gen hi. Tua ahih manin ah Iran te in ah koici danin ah hih UK tawh USA tawh France tawh pen thuk ding, koici danin ah amau do ding cih i theih loh hangin ah pen bel lampi khat teitei tawh hih gam thum teng zong pen bel Iran in ah suk sawm hi cih thu ahi hi. Tua ahih manin ah hih bang bilbial teng i et tak ciangin ah pen bel ni khat ni nih thu in ah daihna a om zo pak dingin ah lamet om het lo in ah, ahi zongin ah hih kawmkalpi mah ah pen bel USA te i kumpipa Donald Trump in ah pen bel tua nuclear vai kikup nading ah pen bel Iran te ong pai dingin ah sabuai mai ah kikupna om thei veve ding hi ci-in ah ka lamen hi ci-in ah pen gen veve lai hi. Ahi zongin ah koi danin ah ong piang ding cih i thei kei a, tua USA kumpipa i gen dan mah in ah Iran te in ah a kawm uh ong nemsak kik dingin ah, kikupna ong om dingin ah bang ong ci ding hiam cih khat zong om thei kha in cin, tua danin ah a pai kei zenzen a le pen hih pen bel hun tomno sungin ah a mit pak dingin ah a lamet huai lo khat a suak hi dihdih ahih manin ah a poi mahmah thu hi cih ding ahi hi. Bangbang ahi zongin ah i cih theih a om loh hangin ah a diakdiak in ah zan in ah pen bel zan meng in ah suk tai to tai, buk suk buk tawh pen baih lo ahih manin ah tuzan tak ciangin ah tua thuging a om danin ah ong pianphial le zong tua thuging zah sangin ah, lametna zah sangin ah a khauh pai lo zaw in ah ong pian miau ding pen bel a lunggulh le a deih mahmah ihi hi cih thu ahi hi. In ah June kha 13 ni zan sungin ah ka tuahkhak uh thu teng pen tua dan ci pak ni in ah nakpi takin ah vekpi tungah lungdam in ah tua nunga i video le tu kikal in ah pen supal teng ong khang mah om zel na hih manun ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Zan in ah tuma ni khat lai in ah pen bel gualtuang in ah USA dollar 20 ong khak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam in ah tua khit teh tuma nai 21 lai in ah pen bel Zosuanel Friduna in ah pen bel USA dollar pek 5 ong khak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam in ah tua mah bangin ah tuma nai 16 lai in ah pen bel Masang in ah USA dollar pek 5 mah ong khak ahih manin ah lungdam mahmah in ah tua khit teh den tuma nai 7 lai in ah pen bel Thangkap in ah USA dollar 10 mah ong khak leuleu ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah i gensa om mah bangin ah tu tadin ah pen bel a nih nih un ah dual ding sawm ding cih thadai in ah a khauh zaw tuak in ah a kivau suak in ah Israel in ah zong pen bel tua Iran in ah a thuaksa uh pen bel gen tham ahi vet lo hi in ah tua sangin ah a khauh zaw thamtham a zah thum in ah a khauh zaw pen a sawt lo in ah tuak ding uh hi ci-in ah vau in ah tua mah bangin ah tuzan tak ciangin ah pen bel Iran te in ah zong pen bel zan i zan a ong lot phei zah uh sangin ah a zah 20 in ah a khauh zaw tawh ong deng phei ding cih thu hi mawk ahih manin ah hih lai mun ah pen bel sihna manna tawm thei penpen ding le hih vai ah pen bel a hoih penpen in ah a sawt lo in ah vai lem khat a om ding pen bel a lunggulh ihi hi cih thu ahi hi. Ahih leh guai vekpi tungah nakpi takin ah lungdam in ah supal teng ong khak zelzelte i channel ah member ong lut ngiatte na hi zong un ah i video te ong etsak in ah comment ong gelh in like ong pia in ah i channel ah subscribe ong meng vekpi tungah nakpi takin ah lungdam in ah video ong etsakte in ah subscribe na mek nai kei uh leh i channel ah subscribe na na meksak un ci-in ah a kingen ihi hi. Nakpi takin ah lungdam, thudang a om kei leh a hun zui in ah kimu to zelzel ding hi hang.